giyé añárar mazé zodi ubazi kissú háiballa sára mara banai diye, soillum bazi. Tó bazi ókkol tuáñra ekká gorí meherbani gorí félele behétor óibo. Allar waste ekká meherbani gorí félele behétor óibo. Añárattú endilla maa boin táibo, añárattú endilla maa boin gór bari furai aiccí, añárattú endilla gacá de de bazi. Añárar gór bari furai de furai de, añárar ek bosór musafir mura umma de mac dóti giyé goi, añárar temburi giyé goi, yar bazi bej beta no zade mura faite de. Añárattú endilla bazi. Añára ikkar hotá mone forile añárattú beci. Forda fati zaito sa. Assalamu alaikum. Aijjar video iga beca beci important. Aijjar video iga óilde, ibá óilde eggúa nati, e maiyafua ibár zase bafo nai, mayo nai, bazzi. Tóile bazzi. Toi maiya aijja zase 8 mac 2025 or video igan. Tóile aijja gorá zadde riya. Tóile zase onora ze zeddúr fare héddur maiyafua uore modot goró, 20-35 házar tiya suro saman. Honó Allar bondaye zodi i maiyafua uore kissú tiya diyóre, kissú samana kini diyóre, onora zodi maiyafua uwa beggún hamin tamin ói giyé goi, onorattu zodi honó báiyaindóttu maiyafua uore saiyóre kissú modot gorí faille beca beci behétor óibo. Ar ítara hóros duijjé de bóle aijja, ítara aiccé de, ho mac óiye de? 8 mac. 8 mac óiye. Ítara aiccé de bóle 8 mac óiye, tóile duijjé de 2 mac óiye de né? Ji. 2 mac óiye de ri. Accá, duijjé de bóle 2 mac óiye. Toi 20-35 házar tiya zamaire suro saman diya forer, maiyafua bóle, tora hon farar de? Añára Kepru Dongor. Kepru Dongor, maiyafua, ítara óiye de Kepru Dongor. Tóile honó báiyainde zodi engilla tara, onora kissú modot gorí faille Allar waste onora beca beci suwab or mazé bótti ói faribá. Honó báiyaindótte har nosibot dóijje hoiné re, maiyafua uore kissú suro saman di lamai dibolla har fualot dóijje hoiné fari. Ona ítarar nombor táibo, ítarar nombor loiyóre, ítarare video call or mazé saiyóre, ar ítarare, ítarar loi hotá hoi baade toi onora tiya diyó. Toi assalamu alaikum. Tuáñr bazzir babote tuñí ki hoódde, tuñí kiyólla boiccó de, tuñí hanódde kiyólla, añáre ki hoón? Allah, Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár bazzi, añár bái, añár bái, ítara ki zane beggún mak bagi loi giyé goi. Toi bazzi baró loi añí hono boitte aiccí, añárattú ehón ita fita kiyá nai. Toi Allar waste añára ekka dec bidecor bái boin, baf báiyaindóttu ekka modot saiyí. Toi ar zuragat ói giyé de, mac di mac ói zargoi, hon ekka bebosta gorí no fari. Toi añára keén goittam, añára, tuáñra to añára modot saidde, keén goittam, tuáñra añára beci mojbur ain táki giyói. Toi zerfor biya cádir hamolla buli. Toi yián tuáñra meherbani gorí faille, Allar waste tuáñra házar házar cúkuriya. Tuáñralla añára házar házar dua gorí. Endilla ekka meherbani gorí, Allah, Allah to tuáñra to añára modot saidde ri bazi ókkol. Óto tuáñr nam ki nam? Umma Hairu. Há? Umma Hairu. Umma Hairu. Ji. Tuáñr bafor nam ki nam? Muhammad Solim. Muhammad Solim. Maar nam ka? Nurjahan. Toi tuáñr bafore, mare, tuáñr bái beggún mari félai diya, tui no dekós? Loi giyé goi. Loi giyé goi. Toi loi zaiyóre Mog bagi loi giyé diri. Toi tui iba tuáñr ki? Tuáñr fú? Ji. Toi iya uggwá rator mazé asór diri. Toi lamai dile iya uggwá dibo de niki tore? Ji, añí dim. Accá. Toi tui ki hoódde hoó sai? Tui ki mojbur óiye de, tui ki hobi de hoó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí, añár zuragat óile 2-3 mac ór, añár fúttu honó kessú fita nái. Añár fúye dite, hóros dite mojburani ói. Tolla bóli aró onorár hañsé añí mojburani gorí hoóidde. Allar waste onorá añáráre sáaijjo modot goillé Allar hañsé lak lak cúkuriya óibo. Onorá endilla sáaijjo modot goijjó de hoóile Allaye onoráre yó sáaijjo modot goríbo. Onorá añáráttu nái de tolla onorár hañsé mojburani gorí hoó foredde. Baf ma ita fita kiyó nái de tolla bóli gorí. Añár fúttu yó ita fita kessú nái de tolla onoráre mojburani gorí onoráttu sáaijjo modot sailé onorá beci behétor óibo, onoráttu sáaijjo modot kessú saité aiccé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Bormáttu abar notun aiccí, 8 mac ór. Añár fúr házar táki racon faidde duti fani gorí. Te ecé amade añár fui añár biya hóros aitté, biya gán goijjé, biya gán goríyore añár fuattú no uggúa zamai nai, no uggúa fuañsá nai, añár fua hátor modé aññí así. No añár baf ma bái bondú táki diyo, onor hañsé matani hoitó, añár baf ma yó nai, baf yó nai. Asóle cúdu añár fuar hátor modé za asé, za zendilla asé, endilla solir hái firi. Te añár fuattú kessú no dehálla, añár hóros dite muckil zargói. Etolla bóli aró onoráttu kessú, onorár endilla bóinan dóri diya no hoitó na. Onorár hañsé beci mojburanir gorí hoóidde, onorá añárar kessú sáaijjo modot goillé bála óibo. Añár fuattú za uggúa fua insúa kessú tákito bóli onorár hañsé yó hoóni hoitó. Onorá añárar kessú sáaijjo modot goillé beci bála óibo. Allaye onoráre endilla añáre mojburani gorí, endilla onorá sódka goijjé dekíle onoráre endilla Allaye onoráre yó toufik dibo. Onorá zodi endilla añáre modot goijjé dekíle Allaye onoráre yó modot goríbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí ekkála ói giyói. Añáttu fita fita kessú nai de hálla onorár hañsé así de, baf óile yó tuáñra, báiyain óile yó onorá, onorá añáre sairor kessú sáaijjo modot goró, onorá acá loiyóre, onorár acá loiyóre aññí aiccí de. Allar wasta onorá sáaijjo modot goillé beci bála óibo. Añáttu ita fita kiyó nai, single ekkála boni giyói de hálla onorár hañsé añáttu hadiya hadiya gorí, onorár hañsé bidi gorí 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 diya foijjé de. Beci corom lager onorár hotá iín hoiyóre. Tiyañ ílla foredde, ekkála giyói baf ma nai de tolla bóli aró onoráttu añáttu hotá iín hoiyóre onoráttu tiyañ ílla foredde. Onorá zodi añáre zodi sáaijjo modot goijjé dekíle añár fuaye añáre cúndor gorí lamai di faribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bái, añárar fuaye hoiyé de endilla gorí, horakka gorí, meherbani gorí, beci meherbani gorí. Há, añáttu bazi hono hotá no aiyé de. Añára biyari maiya manúic. Raitbár fori dekí dekí ecár uçí ore. Ki sinta loi ore zar faiba. Aññí ibáre ebboka hába bele ebboka hába bele. Ya, ar kessú nai de gorom maze. Aññí zar faiba añára maze duri. Ó bazi kessú háiballa, tara mara nai de. Soillum bazi. Tó bazi ókkol, horakka gorí, endilla meherbani gorí félele behétor óibo. Allar waste ekka meherbani gorí félele behétor óibo. Añárattú endilla maa boin táibo, añárattú endilla maa boin gór bari furai aiccí, añárattú endilla acá de bazi. Añára gór bari furai de félai de, añára ek bosór musafir mura maze mac fittói giyói, añára rattú furi giyói, yar bazi bic beta no zante mura faite zante. Añárattú acá de bazi. Añára ikkar hotá mone foribo, añárattú beci. Forda fati zaito sa. Bazi ókkol endilla mojbur gorí di di. Zar fore ekka dagor gorí di farile, beggún añára tuáñra beggún, añára beggún ottu tuáñra. Allar rahmot loi ar ekka gorí modot.